Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste lansa programa formasaun epidemiolojia iha kampu ba profisionál saúde iha liña frente ne'ebé ho tema Haforsa Preparasaun no Responde ba Moras Infesiozu Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Suai Room, Timor Plaza, segunda-feira, loron 17 fulan Fevereiru, tinan 2025. Prezidente Institutu Nasionál de Saúde Públika Timor-Leste, Merita António Armindo Monteiro hatete, lansamentu ida-ne'e importante tebes, tanba primeira vez Timor-Leste kolabora ho Organizasaun Mundiál Saúde no ajénsia KOICA, hala'o treinamentu kona-ba epidemiolojia nian ba frontliner sira. Field Epidemiology Training ne'e presiza duni, tanba haree ba istória pasadu pandemia COVID-19, ne'ebé fó impaktu tebes ba ameasa ba saúde públika iha mundu, inklui iha Timor-Leste. Iha altura ne'ebá, ekipa iha terrenu ne'ebé entende kona-ba epidemiolojia ne'e menus tebes. Tan ne'e, liuhusi kolaborasaun ho KOICA no OMS ne'e, INSPTL realiza treinamentu liuliu kona-ba área vijilánsia, laboratóriu no saúde públika nian. Ohin loron importante tebes, tanba pela primeira vez Timor-Leste, liuhusi kolaborasaun ho OMS no mós KOICA, ita halo treinamentu Field Epidemiology Training ba frontliner. Field Epidemiology Training ida-ne'e, ita hanoin dehan katak presiza tebes halo, tanba haree ba istória pasadu COVID-19, ne'ebé ke fó impaktu boot tebes no ameasa ba saúde públika iha mundu tomak, liuliu iha Timor-Leste. No momentu kuandu COVID-19 akontese, ita-nia forsa iha terrenu ne'ebé entende kona-ba epidemiolojia menus tebes. Iha mós rekomendasaun husi Joint External Evaluation ne'ebé halo iha tinan 2018 liubá, no foin daudaun ikus liu iha 2024, husik hela rekomendasaun atu Timor-Leste bele servisu maka'as hodi kapasita ninia ema sira iha área saúde públika atu nune'e bele halo intervensaun ne'ebé di'ak bainhira surtu ruma mosu. Ho ida-ne'e maka, liuhusi kolaborasaun ho KOICA no mós Organizasaun Mundiál da Saúde, Institutu Nasionál Saúde Públika hanesan institutu ida ne'ebé ke bazeia ba Dekretu-Lei númeru 84 atu halo treinamentu haree ba área vijilánsia, laboratóriu no saúde públika, hala'o treinamentu ida-ne'e. Razaun seluk mós presiza halo tanba ita-boot sira haree, ita iha surtu barak ne'ebé ke akontese. Hanesan raiva ne'ebé foin akontese iha munisípiu balu. Dengue ne'ebé ke oras ne'e daudaun afeta munisípiu sira lubuk ida. Chikungunya, no seluk-seluk tan, intoksikasaun ai-han. Ida-ne'e sira-ne'e hanesan problemas importantes ne'ebé ke ho kolaborasaun ne'ebé di'ak entre nasionál no munisípiu, ita bele halo fó resposta ne'ebé ke lais no sedu i sei la fó impaktu ba ema nia saúde. Enkuantu reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde Timor-Leste, Doutór Arvind Mathur hatete, ohin hanesan momentu istóriku atu hahú programa formasaun epidemiolojia ba liña frente sira. Ohin loron maka momentu istóriku atu hahú programa formasaun epidemiolojia ba liña frente sira. Ne'e maka pasu dahuluk hodi institusionaliza programa FETP iha Timor-Leste. Ha'u-nia priviléjiu atu hato'o liafuan parabéns ba líder sira, espertu di'ak sira, no ofisiál governu sira ne'ebé fó kontribuisaun boot ba prevene, kontrola no responde ba surtu moras sira hotu. Surtu rabies, dengue, chikungunya no Zika iha tempu kotuk hatudu ona nia importánsia epidemiolojista sira ne'ebé treinadu di'ak, tanba sira-nia resposta mak fó impaktu boot ba perigu saúde públika. I importante liu, pandemia COVID hatudu forte liu ba Timor katak epidemiolojista iha papél di'ak ba komprende, kontrola no prevene moras infesiozu sira. Aleinde ne'e, moras surtu hanesan rabies, dengue, chikungunya no Zika iha pasadu hatudu ona importánsia epidemiolojia sira ne'ebé treinadu, tanba moras hirak-ne'e fó impaktu boot ba saúde públika. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.